Maani ullumi najummatsinartorsiortoqarpoq Nuummi GU-mut, tassa Ilinniarnertuunngorniarfimmut, ullumi siorasaarisoqarneratigut inuppassuit politiinit qimagussorneqarput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi GU-mut, tassa Ilinniarnertuunngorniarfimmut, ullumi siorasaarisoqarneratigut najummatsinartorsiortoqarpoq. Siorasaarisoqareersorlu GU-p eqqaa tamarmi najummatsinartorsiorfiulerpoq, politiit sakkulisartut aqerlumik pitarneqarsinnaanngitsunik vestillit takussaapput aqqusinernillu matoorillutik. Siorasaarisoqarnera pillugu nalunaarutiginnittoqarmalli politiit pisoq pillugu pimoorussamik sillimmartaarlutik qisuariarput. Kinalu siorasaarisuusimanissaa ernertumik politiit pasitsaassaqareersimapput, siorasaarinermulli sunarpiaq pissutaanersoq pillugu politiit aallaqqaammut annerusumik oqaaseqarumanngillat. Jeg kan oplyse omkring situationen her i Nuuk, at vi ved 12-tiden modtog en anmeldelse. Ilisimatitsissutigissavara ullumi nalunaaqutaq ullup qeqqalersoq. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmut GU-mut siorasaarisoqartoq kalerrinneqaratta. Tamatumalu kingorna sumiiffimmi pineqartumi aqqusernit matuneqarput. GU-milu ilinniartut ilinniartitsisullu qimagussorneqarlutik. Aamma GU-p eqqaaniittoq ulluunerani paaqqinnittarfimmiittut qimagussorpagut. Og det, vi er i færd med lige nu, det er at kigge lidt nærmere på. Toqqaannartumik suleqaterput Walter Zunorski Nuummi politeeqarfiup silataaniittoq attaveqarfigaarput, og vi har nu direkte forbindelse til vores kollega Walter Zunorski. Nutaarsiassat kingulliit suuppat, Walter, hvad er sidste nyt? Jamen, seneste nyt er, at politiet meddeler, at politioperationen stadigvæk pågår. Og sagt på lidt mere almindeligt sprog betyder det, at man stadigvæk prøver at få fat i gerningsmanden. Vi kan fortælle, at politiet udmærket godt ved, hvem gerningsmanden er, eller de føler sig i hvert fald meget sikre på, at de ved, hvem det er. Men altså, de prøver stadigvæk at få fat i ham, og muligvis prøver de også at undgå, at situationen udvikler sig voldsommere. Vi ved jo ikke meget om den her gerningsmand. Vi ved for eksempel ikke, om han kan finde på at gøre skade på andre, eller muligvis endda på sig selv. Tassa Walterip oqarneratuut pasisatut ujaarineqartoq suli nassaarineqanngilaq, taamaakkaluartoq maannamut aamma oqaatigiuminaappoq pineqartoq suli nassaarineqanngitsoq qanoq avatangiisiminut qanoq navianartiginersoq oqaatigineqarsinnaanngikkallarmat. Pisoq qanoq ilungersunartigiva? Walter, hvor alvorligt er det? Altså, der er ikke nogen tvivl om, at politiet har taget den her situation meget, meget alvorligt. Vi er jo ikke vant til at se her i Grønland i gaderne politi med skudsikre veste og maskinpistoler, og det alene er et tegn på, at man har taget situationen endog meget alvorligt. Tassa oqaatigineqartoq naapertorlugit ullumi pisoqangaatsiarpoq GU-p eqqaani aammalu ulluinnarsiutaanngilluinnartumik ullumi politiit sillimmartaarniarlutik, sakkulisarlutik, taavalu illersuiserlutik aqquserninni matooripput. Taamaammat politiinit una pisoq ilungersunartutut navianartutullu tigullugu matoorisoqarpoq aqqusinernik. Sooruna politiit annerusumik oqaaseqanngitsut? Walter, hvorfor er politiet så tavse? Det er faktisk meget almindeligt i den her fase i en efterforskning, hvor man stadigvæk jagter en gerningsmand eller prøver at anholde en gerningsmand, at man er meget, meget tilbageholdende med oplysninger. Man ønsker ikke, at der kommer oplysninger ud. Man ønsker ikke at forstyrre den operation, man er i gang med. Og det betyder også, at man skal være meget, meget forsigtig med de rygter, man hører for eksempel på Facebook og så videre. Vi kan nu fastslå indtil videre kun, at vi ved ikke, hvem gerningsmanden er. Vi ved ikke, om der er tale om en elev eller en tidligere elev. Det har politiet ikke fortalt noget om, og vi ved heller ikke, hvordan truslen er fremsat, eller hvorfor den er fremsat. Men derudover så kan man altså følge med i morgen i Radioavisen og på KNR.gl og få mere at vide om den seneste udvikling i den her sag. Tassa oqaatigineqareersutut taanna ujaarineqartoq suli annerusumik paasisaqarfiusimanngilaq. Aammali politiit paasissutissanik tunniussinissaminnut killeqartorujuusimapput. Taavalu suli maannamut paasineqanngilaq pineqartoq, ujaarineqartoq, ilinniartuusimanersoq imaluunniit arlaatigut attuumassuteqarsimanersoq. Taamaattumik aamma Facebookikkut makku assigiinngitsut allaqattaarnerit ingerlanneqartut aamma mianersuunneqarnissaat ilaatigut taaneqarpoq. Walter? Hvornår regner I med, at, har politiet lovet, at det vil komme mere nyt om sagen? Jeg tror ikke, vi skal regne med, at der kommer forfærdelig meget mere nyt i dag, men i morgen vil jeg tro, at der er nyt. Som sagt, politiet ved, hvem gerningsmanden er, så det kan kun være et spørgsmål om tid, før de får anholdt ham. Yes, tassa suleqaterput Walter Zunorski, tassa oqaatigiinnarsinnaavarput siorasaarisuusimasoq suli tigusarineqanngimmat politiillu massakkut suliaq ingerlammassuk annerusumik paasissutissanik pissarsisinnaasimanngilaq. Taamaattoq paasissutissanik malinnaarusuttut KNR.gl-imi Radioavisikkulluunniit nutaarsiassat ingerlaavartut malinnaavigineqarsinnaapput. Tassa politiit annerusumik oqaaseqarsinnaanerit tamaanga killeqarput. Walterimullu qujavugut, vi siger tak til Walter. Ironbark pillugu kommunini sisamaasuni ataatsimiititsinerit naammassilluarneqarput. Ironbarkip Tunup avannaarsuani Citronen Fjordimi aatsitassarsiulernissamut qinnuteqaataa pillugu Qaqortumi innuttaasunik februaarip sisamaani naggataarutaasumik ataatsimiititsisoqarpoq. Naalakkersuisut suliniut pillugu aalajanginialerpata pingaartissavaat avatangiisinut illersorneqarsinnaasumik ingerlanneqarsinnaassanersoq. Avatangiisilli pillugit inaarutaasumik aalajangiinermi tusarniaanermut akissutit oqaaseqaatillu minnerunngitsumillu ilisimatuussutsikkut ilisimasallit arlaannulluunniit attuumassuteqanngitsut DCI-meersut Pinngortitaleriffimmeersullu aatsaat ilanngunneqarpata aalajangertoqarumaarpoq. Uranisiulernissamut atatillugu innuttaasunik taasititsisoqaqqaarnissaa politikkikkut amerlanerussuteqartut isumaqataaffigilerpaat. Aatsitassarsiulinnginnermilu innuttaasunik taasititsisoqassasoq pillugu Atassutikkut ippassaq nalunaarput. Tamanna Inuit Ataqatigiinnit Partii Naleqqamiillu ilalerneqarpoq. Taamatut nalunaaruteqarneq pillugu Atassut tikilluaqqusaasoq Inatsisartunilu amerlanerussuteqalernissamut neriuutigineqartoq Partii Naleraq nalunaarpoq. Taavalu kommuninut. Kommunit isumaginninnikkut ingerlatsinikkut naammaginartumik sullissisimanngippat akisussaaffiinik Namminersorlutik Oqartussaniit arsaarneqarsinnaalernissaat Naalakkersuisut sulissutigileruttorpaat. Tamannali immikkut aningaasartuutaanerussappat kommunit ilaanni aarleqqutigineqarpoq. Piumasaqaatit imaapput, Isumaginninnermut naalakkersuisup kommunit innuttaasunik sullissinerat naammagiunnaarpaa. Suliat uninngasut amerlavallaaqaat. Meeqqat ikiorserneqarnissamut soorlu aamma innarluuteqartullu utoqqaalluunniit saaffiginnikkaluarlutik, qisuariarfigineqarneq ajortut, amerlasuusut paasinikuuagut. Taamaammallu Namminersorlutik Oqartussat kommuninut nakkutilliinermik ingerlatsiviusussamik pilersitsinissaat siunnersuutigilersaarpaa, tamannalumi iluarisimaarneqarpoq. Nakkutigineqarnissarput atorfissaqarteqarpoq. Nakkutilliinerulli aningaasalersorneqarnissaa aarleqqutigineqarpoq. Naalakkersuisut kissaatigivaat aningaasalersuutitta uagut atorlugit ima akisussaaffik paarilissallugu. Taamaalillunilu kommunit aningaasatigut pilersaarusiorsinnaanerat innarlissangatinneqarpoq. Taamaalilluni pingaarnersiuineq uagutsinninngaanniit peerneqartussanngorpoq. Allaat aamma sippuinissamik aningaasaliissutitsinninngaanniit pisinnaatitsinneqarnissamik noqqaallutik. Taamaalilluni akileraartarnermut procenti qanoq kinguneqassava? Tassuunakkut innarlerneqartutut issaaq kommuni nammineersinnaatitaanerat. Qeqqatalu Kommuniani borgmesterip Naalakkersuisut nakkutilliiniaannarneq pinnagu kommuninut suleqateqarnerusariaqarsorai. Isumaqarpunga Naalakkersuisut suleqatigiinnerusinnaanermik anguniagaqartariaqartut Aatsaat taamaaliorutta meeqqat pitsaanerusumik sullissinnaassagatsigu. Nakkutilliinerlu pioreersoq nukittorsarneqartariaqarsorinaqarpoq. Nakkutilliineq maannamut pisussaaffiureerpoq Sivisuminngaanniit. Taanna pitsanngorsartariaqarparput. Pitsaanerusumik, akulikinnerusumik taavalu aamma nakkutilliinikkut pikkorluffitta ima piginnaanngorsaqqinnikkivittariaqarpagut. Sammisamiiginnassaagut. Tassa kommunit suliassaminnit kivitsisinnaanngitsut akisussaaffigiarneqartalernissaat Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutaat una Inatsisartuni upernaaru aatsaat oqaluuserineqartussaammat partiinit suli aalajangiiffigineqanngilaq. Kommunit isumaginninnermut suliassaminnik kivitsisinnaanngitsut akisussaaffigiarneqartalernissaannut Naalakkersuisut siunnersuutaat suli Siumup Inatsisartuni gruppianit isummerfigineqanngilaq. Taanna inatsisissatut siunnersuut suli takunikuunngilarput, aamma qaqippat qularineqassanngilaq, partiitut iluanut eqqartorumaaripput, aamma partiit sorliugaluartulluunniit soqutigisarivaa sineriassuatsinni ullumikkut ajornartorsiutit taama imaannaanngitsigisut pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanissaat siunertaralugu sulisoqassasoq. Taamaammat qaqinneqarpat eqqartussuarpattaat. Inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut naggat.gl-ip nittartagaani tusarniaanerit quppernerani takusarneqarsinnaavoq. Tusarniaaneq januaarip 19-ianni saqqummiunneqartoq allaqqavoq. Tusarniaanerlu februaarip 19-iata tungaanut ingerlanneqassalluni. Inatsisartuni oqaluuserisassat qaqinneqarpat gruppitsinni eqqartorutsigu qanoq isummissanersoq aalajangerumaarpunga. Kommunit pisussaaffimminnik imaluunniit innuttaasut pisinnaatitaaffiinik annertuumik sumiginnaasimappata kommunit akisussaaffigigaasinnaaneranik inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Inatsisissatut siunnersuut atuaqqaalaariarlugu qanoq taasissanerluta oqaatigisinnaalissavara. Maannamulli saqqummiunneqarsimasut tunngavigalugit siunnersuutigineqartut silatusaarpasipput. Taamaammat ajunngitsutut isigaarput. Inuit Ataqatigiinniilli suli aalajangiussaqartoqanngilaq. Tassami eqqartorluaqqaarusupparput taava ileqqorigatsigu aamma misissugassat assigiinngitsut misissorluaqqaarlugit pineqartut oqaloqateeqqaarlugit aalajangiinissaq angorusuttaratsigu. Kisianni pisortat sumiginnaasarnera taanna akuerinngivippara. Allarluinnarmullu Arctic Winter Gameseqarnissaanut qaammataannanngorpoq. Suleqataasussat naammatsikkaluartut pinerlisimannginnermut uppernarsaatit suli ulapputigineqarput. Maani ulapputtunnguupput. Issittormioqatigiimmi Nuummi unammiuaarnissaannut qaammataannanngorpoq. Piffissaq taamaasereerpoq, tikittussat tikiliivipput, Arctic Winter Games qaammataannanngulerpoq. Taamaattumillu aamma kikkut qanoq suliaqarnissaat pilersaarusiorneq ingerlarsorpoq. Kajumissutsiminnik suleqataasussat meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaataannik katersineq aallartissimaleruttorpoq. Kajumissutsiminnillu suleqataasussani 1750-iusuni maannamut 1500 immersuiartoreersimalerput. Akisussaaffimmi tigusinikuuvugut annertoorujussuarmik, meeqqat inuusuttuaqqallu angajoqqaat qimallugit nunatsinni maani unammiartortut. Taamaattumillu aamma taanna akisussaaffik soorunami pingaartillugu politiillu aamma suleqatigilluinnarlugit taamatut aalajangiinikuuvugut. Immersugassamillu immersuisimanngitsut. Atsiorsimanngikkunik misissorsinnaanngikkutsigu peqataasinnaannginnami. Taava uku immersussapput. Taamaattoq suleqataarusuttut aallaqqaataaniilli ukuninnga immersuisinnaasimanngilat, immersuiffissalli kingusinnerusukkut AWG-mi pigineqalersimammata immersuisoqarsinnaalerpoq. Inuit aggersinnaasut. Soorunami siusinnerpaamik taamatut atsiorneqarnissaat, atsiortitsinissaq taanna piumasimavarput pisariaqartipparput. Kisianni ilaatigut taamatut periarfissaasimanngilaq, taamaattumillu maannakkut kingulliit pissarsiariniarsavarput. Pinerlisimannginnermut uppernarsaatit immersugassat sapaatiuppamut killeqartinneqarput, tassa suli periarfissaqartoqarpoq ornigunnissamut. Urani politikkikkut oqallisaajuarsinnarpoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiit ICC politikkikkut attuumassuteqaratik urani pillugu aamma sammisaqarput. Uranisiliornissamut atatillugu pilersaarutit pilersaarutaareersullu qitiutillugit ICC-mi siulersuisuunerit Qaqortumi aggustimi ataatsimiissapput. ICC-mi siulersuisuunerit Canadami ataatsimeersuarneranni aalajangiunneqarpoq Qaqortumi ataatsimiittoqassasoq. ICC-p siulersuisui Qaqortumi ataatsimiissallutik aalajangersimasut nunatsinni ICC-mi siulittaasoq Hjalmar Dahl ualeq manna apersorneqarluni oqarpoq. Siornatigut Nuummi ataatsimiittarpugut, taavalu allanik ataatsimiittarnerput nunatsinni akuttusoorujussuulluni, taamaattumik sapaatip akunnera kingulleq Ottawami Canadami ataatsimiikkatta aalajangerparput Nuup avataani ataatsimiissasugut, taava Qaqortoq toqqarparput aamma Kujataa pissanganartuummat assigiinngitsunillu siunissamut isigisumik pilersaaruteqarfiulluni. Innuttaasut aggustimi tikitassasi suna naatsorsuutigissava ilissinninngaanniit pissarsiaqassallutik? Tassa oqaatigisariaqarpoq, Qaqortumi ataatsimiinneq tassaavoq Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata nunani tammalaani siulersuisuisa ataatsimiinnerat. Soorunami periarfissaqassappat, taama neriuppunga periarfissaqassasoq innuttaasunut naapitsinissaq ammajuarpoq. Aamma ataatsimiinnerit matoqqasuunngillat. Tassani ataatsimiinnissassinni suna anguniarpisiuk? Kujataaniinnissatsinni soorunami aamma eqqarsaatitta ilagivaat inuit naggueqatigiit Inuit Nunaanni uranisiornissamik misissuinerit imaluunniit aamma pilersaarutit taavalu aamma ingerlareersut pillugit eqqartuiniarluta, tassani paasissutissat annertunerusut taavalu aamma kattuffittut sumulluunniit attuumassuteqanngitsutut isummertarnissatsinnik toqqammavissat anguniarlugit. Tassa politikkikkut qinikkatigullu uran eqqartorneq qangaatsiareerpoq. Sooruna ilissi massakkut ilannguttusi, tassami sivitsoq massakkut ilanngunnersi? Aap. Tassa nunatsinni eqqartorneq qangaatsiarpoq. Aamma ullut tamangajaavisa tusartarparput. Aamma nunatsinniinnaanngitsoq. Tassa aamma pisariaqarpoq peqataanissarsi. Peqataanissarput taava aamma isummertarnissatsinnik tuniorutissanik peqarnissarput. Una pivisiuk politikkikkut attuumassuteqannginnassi? Maanna taanna pivallaanngikkaluarlugu, kisianni eqqortoq tassaavoq politikerit suliassat suliarissavaat, taava uagut attuumassuteqanngitsumik inissimanerput aallaavigalugu aamma suliassat suliarissavaat. Naggataatigut naatsunnguamik. Tassa imaattoq, qaqugu timitaliissuisi taava ataatsimeereerussi, susoqassava taava? Neriuppunga aamma soorlu kuannersuit alakkarsinnaassallugit, aamma killavaat alakkarsinnaassallugit. Tassa taamanikkussap aggustimi takutikkumaarpaat suut inernerissanneraat, taava tassanngaanniit alloriarumaarpugut. Hjalmar Dahl, qujanaq pulaartugavit. Illillu. Angutit marluk Berlinimi peqqarnisaarininniarluni saassussinissamik pilersaarusiortutut pasisat Tysklandimi politiini tigusarineqarput. Allat marluk suli tigusarineqanngillat. Angutit taakku Islamisk Statimut attuumassuteqarsorineqarput. Es geht um den Vorwurf der Vorbereitung einer schweren staatsgefährdenden Gewalttat. Naalagaaffimmut ilungersunartumik saassussiniarneq pasitsaatigineqarpoq. Taamaammat angutit sisamat Algeriameersut misissuiffigineqarput. Isortortumik paasiniaasarfimmeersut aviisimut Bildimut oqaluttuarput pasineqartut taakkua marluk Alexanderplatzimi suliaqarsimasut saassussiffiginiagaq pillugu paasissutissanik katersillutik. Tamannali pisortatigoortumik oqartussaasuniit uppernarsarneqanngilaq. Naalagaaffiit Peqatigiit FN-imi sassartitat aalajangiipput WikiLeaksimik pilersitsisup Julian Assangep Londonimi Ecuadorip ambassadia qimassinnaassagaa. Assange ukiut sisamangajanni aallartitaqarfimmiippoq, videokkut atassuteqarfilerluni tusagassiortunik katersuutsitsinermini Sverige aamma Tuluit Nunaat kajumissaarpat qimagutiinnarsinnaanerminik kajumissaarineq maleqqullugu. There has been a final decision. There is no ability to appeal. Unnarluussinertaqanngitsumik tigusarinnissimaneq FN-ip ataani inuit tigusaasimasut pillugit sulianik aalajangiisartunit ullumikkut inatsisaatsuliornertut oqaatigineqarpoq. Sverigep tuluillu nunaata aalajangiineq akuerinngilaat. Julian Assange Sverigemi pinngitsaaliisimasutut kinguaassiuutitigullu kanngutsaatsuliorsimasutut unnarluunneqarpoq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Naak Qaqortumi kalaaliminiarniarfiup oqoqarnera pissutigalugu matoqqagaluartoq sila nillataaraluartoq silataani pisiniartoqarluarpoq, unnia appat pilerineqarluartut. Kiammaakuk appaatai. Appasiniat imaaginnavikkamik irisariikkat ingerlaannaq pisiarineqartarput. Sapaatip akunnera tamangajaasa appasiniartarpunga. Kisianni qaamalersimagami. Appasiniallattaartarama. Aaguullu. Taakku pisiarinerusarpakka massakkut. Uanga imminut. Sila toqusariassaaq uteqaaka. Meeraallungali. Tassa akissaqalaaraangama ima pisiniarusuppiaannartarpunga aappaqaraangat. Appaarniaq ulapippoq. Massakkut matileriarmat toqqortassaminnik pissutigileeqqattaqattaarama pilernippaat taamaattumik. Irisariikkanik marlunnik appasigami 140 koruunit. Appatorusulluni aamma akornataanngilaq. Niviarsiarannguasiilluta irisapallattarpugut. Qangaanerusorli appat akeqartarsimanngikkaluarput. Meeraagallarmat tamakku appat akeqanngillat. Aamma niviarsiarannguasiilluta oqarfigisarpaat: Appammi irisanngikkuit appaternavianngilatit. Niviarsiaq aapilatsinnut qavani. Appat irisariikkat ammarneqanngitsut tuniniarneqarnerusarput. Eqquluisaarneq eqqarsaatigalugu tassa taamatut. Pisisip imminut tamakku isumagineq pitsaaneq. Kisianni pissutigigaangat taamaasiortarpugut. Kikkartarpakka tamaavisa, qarasaaoqqaat tamaasa. Appat avasissumiinnerulersimanerat maluginiarneqarpoq. Uagut kangerlummut pulassaarnikuuvugut, maanga avataani avalalaarluni appaqaqaaq. Tassa immaqa avataani nerisassaqarnermut tasamaniinnerulersimavoq. Appalli piniagaanerat unikkallartarmat sillimaniartoqarpoq. Maqaasinassaqaat. Pisisariaqassuunga peqqumaatissannit. Mamaqaqigakkit. Kujataani appat novembarip aallaqqaataaniit februaarip naanerani piniarneqarsinnaassapput. Taavalu ullumi GU-mut siorasaarisimanermut atatillugu paasisat kingulliit paasinarsivoq Nuup illoqarfiani pisoqangaatsiartoqartoq. Tassa imaappoq politiit sumiiffimmi pineqartumi assersuisimapput, taamaattumik innuttaasut pisoqarfimmiittut sapinngisamik eqqaaniinnginnissaat kajumissaarutigineqarpoq. Qanorooq naanialissavarput uanilu kanalimi silassartartoq Maria Kuitse Christensen saqqummiutissavai, tassani takusinnaavarsi assit titartakkallu kikkunnit saqqummiunneqarsimanersut takutinneqassammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.